Oke, kali ini gue akan buat tutorial bagaimana cara menghilangkan suara asli pemilik. Ya, mungkin di YouTube sudah banyak tutorial seperti itu, tapi di YouTube itu tutorialnya dari 9 bulan lalu atau 1 tahun yang lalu. Nah, kali ini gue akan membuat tutorial dengan aplikasi TikTok versi sekarang. Tanpa perlu banyak bicara lagi, kita langsung ke tutorialnya aja. Kita langsung buka aplikasi TikToknya. Pastikan aplikasi TikTok kalian sudah diupdate dan menjadi versi terbaru. Oke, kita lihat di sini ada tombol tambah di tengah. Ya, kita tahu di sini adalah tombol untuk upload sebuah video. Karena gua cuman bikin tutorial, jadi gua mau upload video berdurasi pendek. Kita lihat di sini ada menu suara. Kita pilih menu volume. Nah, yang di atas ini adalah menu dari suara asli kita sendiri. Dan yang di bawah adalah menu dari suara asli pemilik. Kenapa yang bawah tidak bisa diatur volumenya? Karena kita belum memasukkan suara asli dari pemilik. Kita kembali lagi ke menu penambahan suara. Dan pastikan kalian sudah menyimpan suara asli dari pemilik yang akan kalian masukkan ke dalam video kalian. Di sini ada 4 suara asli dari pemilik yang saya simpan. Sebagai contoh di sini saya akan menggunakan suara pemilik asli dari TikToknya Denny. Kita lihat di sini suara dari video asli kita bertabrakan dengan suara asli dari pemilik sound. Gua akan nyoba nurunin suara dari pemilik asli. Dan akhirnya suara dari video kita tidak bercampur dengan suara asli dari pemilik. Karena ini cuma sebagai contoh, jadi gue akan setting privasi, hanya saya saja yang dapat melihat video ini. Oke, sudah selesai uploadnya. Mari kita lihat videonya yang sudah kita upload. Berikut adalah suara dari video yang kita pakai. Dan gue akan coba lihat dari video suara pemilik asli. Mungkin segini aja tutorial yang gue buat. Semoga bermanfaat bagi kalian semua yang melihat video ini.